Nan no hasié? Bon nochi, bon nochi, bon bini na otro transmishon kampion di bo radio mas skuchá Bos di Boneiru 94.7. Mi deporte kaminda nos no ta pretendé di ta number un, nos no ta pretendé di ta number dos, nos no ta pretendé di ta number tres. Nos ta simplemente nos mes. Awe nochi tresenda otro awe riba e djarason dia di tur kurason. Hey, hallo, saludos pa tur e kurason ei fo. Eh, eh, mi ta den un pegá aki homber. Kurason o konsenshi? Ban kuné, ban kuné. Awe nos ta trese bo otro wega kampion otro be awe nochi ta bai ta ekipo di Arriba Peru kontra ekipo di kasa kinan di e bario di Rincon. Ekipo kòrá Vespo. Wak ku den grandi su stem ta zona mi ta ni mira ainda. E lo ta na kaminda. Nos ta bai kuminsá sigur sigur awe. Mi ta pasa e opstelling pa bo. Nos ta pasa kinan ekipo di Vespo. Ekipo di Vespo awe ta kuminsá ku Marnik Cecilia den gol. Nan ta sigui ku Elionard Yanga, Jeurnet Pampo Clara, Rashid Trinidad, Shandino Frans, Dion Martijn, Jutmar Rimon, Daimeren, Daimerick Kasper, Rowendy Anthony, Rowensley Findanki i Joelston Yanga. Esei ta e promé djesunnan pa ekipo di Vespo. Nos ta sigurá ta asina ki pa ekipo di Arriba Peru. Ekipo di Arriba Peru ta kuminsá awe den gol ku portero Carlos Pabon. So esnan ta sigui, nan ta tin ki straño pasobra mi ta mira, mi wak ku mi ta mira Luis, no. Ora esaki ta nifiká ku nan ta sigui ku Julio Zuluga, Anthony Medina, nan kapitan Henry Inga, Ranwan Montalvan, Jason Duarte, Marcos Lanos, Edwin Andas, Andy Salas, Bradley Richardson, Cesar Herrera y Jimmy Castillo. Esaki ta djesunnan di ekipo di Arriba Peru. Mientras tanto nos ta preparando aki, referee, arbitro ta preparando. Eh, Bo ta haña bo ku e porteronan ta bai na nan lugá, anto dis aki nos ta bai kuminsá. Nos ta bisa, ami wak ku mi wowo ta wak e bon. E kuerpo di árbitro awe sigur nos tin Arthur Meimei, na banda nos tin Amos, si mi no tin Rotelaar na e otro banda tin Geoffrey, Geoffrey Angela na e otro banda. Esaki ta e kuerpo di árbitro, na banda nan tin komo fourth official Benjamin Henriquez. Yala ta kuminsá dor aki nan seka ekipo di Ariba Peru buskando na Proseka Salas, hayando seka Henry, Henry Inga buskando Jimmy. Si ku mi wak e nòmber di e peruano nan mi no konosé nan muchu bon bon ainda pero sigur sigur mi ta bisa bo mi ta bai hasi mi bèst awe mientras tanto ku Renny ta na kaminda un saludo pa Renny Winklar tambe mi a komprendé ku Siki tambe ta na kaminda Renny di ku mi Siki ta bezig ta oppas mi di kuné ku no ta oppas ora bo ta wak bo yu yafe oppas ta ora otro hende ta wak bo yu esei bo ta buska un oppas p'e. Ora bo ta bezig na kas ta wak bo yu bo ta simplemente ser un tata. Esei ta lokual ku Ziggy ta bezig ta hasiendo na e momentunan aki. Bala na banda kinan e ta seka Rimon. Rimon buskando kinan Shandino memei tereno pa ekipo di Vespo. Vespo awe nochi den e. Shirt kor blanku, karson kòrá i Ariba Peru shinishi ku kòrá i karson tambe shinishi ku kòrá. Bala kinan seka Pampu. Pampu ta hisa Karawak, e ta krusa wèg ta bala kinan di number diesocho di ekipo di Ariba Peru. E bala ta sali i e ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Bala saka mesora pa Ruwendy. Di kopa kinan pa Joelston. Pampu ta pasa seka pia. Nino ku un tiru! Leve leve. Ekipo di Ariba, e portero di Ariba Peru. Trankilidat asina ki sakando un sake di gol. Saludos nan pa tur hende na rond Bonaire. Pero esnan ku ta tur ta duda ata Vespo ki riba tereno. Plania, Jimmy, buskando ki nan meimei tereno. Bo ta mira e lus na mesa bira mas briyante. Di repente mi wowo no kuminsa mira aki. Bala ki nan seka Casper. Casper buskando bala kòrta aki nan pa ekipo di Ariba Peru. Casper ketu bai ku e bala den su poder. E ta bira, e ta lora, e ta bai bèk den su parti defensivo. Buskando aki nan ta Elionard. Elionard ta hisa kara, kambia banda di bala asina aki buskando Rimon. Rimon ta dominá. Rimon ta pone abou. Hañando Elionard. Elionard buskando aki nan Shandino. Un dos, bunita un dos. E prose tigo bin. E kruse ta bin e bala ta pasa dilanti gol sigui bai afó. E bala ta pasa dilanti gol sigui bai afó. Te kere mi mes sinka mas sensashon pasobra mi a proba por ta mas. Bala kinan seka Bradley. Bradley Buscando su compañero di Ariba Peru na careda. Buscando kinan cariendo. Shandino ta desne. Buscando kinan pa Sales. Kentando ki ban e bala. No, ketu bai Ariba Peru. Rimon ta saca e bala na banda. Ta bira un saque di banda na favor di ekipo di Ariba Peru. Nos ta kinan Marcos. Marcos sacando e bala. Buscando su compañero kinan. Bala ke ta seca Henry. Henry Inga. Buscando su compañero number 10, cu ta Ronan. Y aki nan un pushada den lomba riba Joelson. Cabuya. Bala seca Martijn. Martijn na careda. E ta butando pampu. No, bala mucho, mucho skerpi. Bala seca portero. Portero cu trankilidad buscando Jimmy. Jimmy ta perde bala akinan cu Martijn. Martijn keto bai ke bala den su poder. Martijn ta busca modo di bai laga un pero corta pa ekipo di Ariba Peru. Sando Martijn bai bin bek. Skyn di 2006 na no ta bai. Bala akinan seca Ruwensley fin danki. Sacando saliendo for di defensa buscando akinan Shandino. Shandino bek pa su defensa fin danki. Cu ta cambia banda di bala, e bala di banda pa Rashid. Rashid, bala largu, largu. Ruben, ke pasa to? Pia na bira tiki mole kinan. Pia na bai laga Ruben, Ruben. Mucho largu sin accion. Bala kinan seca Pampu, Pampu ta sak pasa un sombrero. Pampu con sombrero den plan di atake, kitando un foi su curpa, bala kita bunita sin kinan per di equipo di Ariba Peru. Bradley. Bradley ta perde bala akinan. No, ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Brad, di ekipo di Bradley ku ta Ariba Peru. Mensen, awe nochi Randy ta na camino. Le pidi mi dis val en un rato op mi te e prome 45 minuut ku bo. E bia aki mi mes tin ku nara, mi mes tin ku duna comentario. Esaki no ta mi saus, pero mi ta, mi ta saus esi. Bala si ku ekipo di Ariba Peru seka Henry. Henry ta hisa Karabak. Bala largu, kòrtá pa Findanki ku pechu. Pone abou pa Rashid. Rashid buskando kinan su kompañé. Bala skèrpi riba Pampu. Pampu ketu bai ku e bala den su poder. E ta kita un fo'i su kurpa. Buskando kinan meimei tereno ta Hero Wensley. Findanki. Findanki kambiando e bala. Kinan pa Rimon. Rimon na kareda. Sigui akinan buskando kinan Frans. Frans ta hisa Karawak. Bala muchu skèrpi kinan. Pe Leonard. E ta dal saque di banda na favor di equipo di Peru. Ramos. Ramos ta buscando su compañero aquí na Marcos. Quitando que bala aquí na Martijn. Martijn, sí, Martijn ta derumba. Ranun Montaval. No. Montalvan. Ora mi sa Montalvan, e koe ta bai lora mi renga prove den mi boka kinan. Mañana mi por bai tra. Dale seka Henry Inga. Bola largo. Di Copa Martijn. Buscando kinan Joelsen. Joelsen meimei di dos. Joelsen botando sobrero alto, largo, leu. E ta na careda cu su speed. E ta yega. E ta hisa e bala, e ta pone e bala abou. Buscando kinan Jornet Clara. Pase mucho skerpi, pero akinan un a dos di ariba, pero no por sigui mas. E bala tin ku sali. Akinan su so ku su so, ningun hungadó i manera mi ta mira aki tambe asistencia di hungadónan di Arriba Peru ta pober pasobra no tin niun niun riba banki tampoko pa reemplasa e muchacho ku tin ku baki. Akinan bo ta mira ku Jason Duarte no por sigui mas i den kuadro di esaki ora bo ta ña bo ku sin Jason Duarte sin hungadó riba banki Arriba Peru tin ku bai sigui wega aki ku dies hungadó kontra 11 di Vespo. Lenny, si bo ta skuchando kisas ta bon pa bo pasa ku e bo futbòl skunda na kas. Bala seka Bradley. Ta buska un di bai laga un, pero ta perde bala kinan ku Pampo, pero e bala ta sali afó birando un sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Bala saka, domina kon pecho pa Jamie Castel, pasa kita pa Bradley. Bala ku ta wòrdu saka afó atrobe dor di Jurner Pampo Clara. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Arriba Peru sacando largo, leu, buscando Bradley. Bradley ta dale bala afó, ta bira un sake di banda na fabor awor di ekipo di Vespo. Bala saka mesora. Seka Rashid Trinidad den parti defensivo di ekipo di Vespo. Viniendo akinan Findanki, buscando Rimon. Rimon na liña pa ekipo di Vespo. Akinan hañando Frans. Frans buscando akinan Elionar. Bala ku no por domina. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Riba Peru. Marcos sacando e bala di Copa Rimon, weg de bala kinan pa Findanki. Bala domina pa Casper, Casper no por domina, kinan pasa kita pa equipo peruano. Bala kinan seca Ramos, kita Marcos, Marcos ke bala den su poder, ta kita bay liña. Keto bay ke bala den su poder. E ta bay, e Leonard ta bin, up, drenta keto bay. Equipo di Rio Peru ku bala den su poder. Akinan, keto bay ariba Peru. Keto bay ariba Peru buscando Memey, bala mucho duro, bala pasa kita akinan pa Ruent. Bala pa Clara, buscando, cambiando e bala di banda. Hañando akinan el Leonard na otro banda di veld. El Leonard ku un a dos su dilanti. Nan ta bis'é bay laga, anto e ta bay laga tambe. E ta tende esaki nan ta bira un karchi geel sigur sigur. Esaki sin duda, sin duda, un karchi geel pa Marcos akinan. Na momento ku el Leonard a bis'é ata un pastechi aki sin keshi. Esei ta dispe no bai kumpra un pan sin sèn. Rimon tras e bala. Rimon ke tiro liber. Bon cruzá. Tin ku bai larga Casper. Dos, tres di ekipo di Vespo. Pero Jun no ta logra konektá perfektamente ke bala. Bradley ta bisa kinan e bala ta webu. Bradley, Bradley ke un bala rondó. Bradley no ke bala webu. Komprendí bo tambe. Nos a drenta temporada di pas eitje sí, pero futbòl nos hunga ku bala rondó. Bala largo dominá pa Henry ku un pecho. Kita akinan pa Clara. Ketu bai kinan den poder di Moltavan. Moltavan akinan ku su kompañé. Bala kita akinan pa Frans. Frans hañando Rimon i Rimon ta bai bèk pa su portero. Marnix Sicilia. Ekipo di Ariba Peru hungando ku dies hungadó. Nos hungando dies minüt di wega eksaktamente. Wega ketu bai sero sero. Lamunchi Lamunchi. Bala na banda pa Leonard. Buskando kinan Rimon. Rimon ta pèrdè e bala pero Rimon mes ta rekuperá e bala atrobe bèk. Bala kinan seka Daimre Castro ku ta bira kòk. Mayando Moltavan. Bala kita pa Cesar Herrera. Yando su kompañé ketu bai e peruano. Buskando kinan ku Andy. Akinan pa Moltafan, bala un dos, Andy, Rimon. E ta bisa sigui, pasobra e kai ke un handsbal, pero akinan Henry. Henry Inga ta dal un skein. Weg de bal akinan pa Anthony. Bala na banda, buskando akinan Bradley. Bradley pa ekipo di Ariba Peru. E tin ku krusa, anto e ta krusa bunita. Wèg ta bala kinan pa Fintanki. Ketu bai e bala no ta sali for di e tereno. Rimon. Rimon ku trankilidat botando e bala na banda kinan pa Daimre Kasper. Daimre Kasper ku ta logra tene e bala den tereno. Kambiando e bala meimei tereno kinan Yando Martijn. Martijn ta hisa kara wak mientrastanto un mas hungador di Riba Peru a kai sinta. Pero akinan bo tin, no, no Martijn. Akinan ta Moltavan. Mas hungador di ekipo di Arriba Peru ta kai sinta mientrastanto ku Arriba Peru ya kaba ta hungando ku dies hungador. 11 minuut y mei. Equipo di Arriba Peru cu cero, equipo di Vespo cu cero, equipo di Arriba Peru ya caba hungando por lo menos un 4 pa 5 minuut cu 10 hungador y nan no tin cambio, so un hungador a sali lecciona. Andy Winkler a pasa cu e futbol schoen bisti. Cesar para Marcos. Marcos ku ta kita un fo'i su kurpa. Buskando kinan na banda ta Yamol Tavan. Hisando kara. Tende nan ta yama Kichito. Mi ta kere si dor mas fásil pa mi. Bala saka na banda, ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Rimon. Sí. Un mal sake akinan di Rimon. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Riba Peru. Bala saka di Copa Moltanvan. Kinan domina pa Andy. Bala weg de bal. Joelson ku un triki straño butando kinan sigur sigur na kareda. E Leonard ta den posishon adelantá. Bon mira pa Amos Melan. Mientras tanto nos ta yegando 13 minuut, wega 0 0, Lamunchi Lamunchi. Tras de bala nos tin Marcos. Marcos tin e único hungador ku karchel riba tereno. Bala. Cesar ta haña un pushá den loma aki. Oye Kabuya, mira laga para. Tiro liber. Bala largu. Rimon ta bai laira. E bia ki Rimon ta haña un pushá den lomba. I nos ta bai di un pitu pa otro un pitu. Bala saká. Seka Rashid Trinidad di ekipo di Vespo. Buskando kinan Martijn. Martijn bek akinan pa Anthony. Anthony pa Trinidad pa Frans. Frans bunita pase kinan pa Rimon. Rimon ku oportunidat pa subi. Rimon ta bai krusa. Bale, bale, bale ta peligroso pero no pasó nada. Rimon su cruce bai resulta di casi un tiro. Jamie Castillo buscando Montafan un 12 kinan cu Henry sigur. No. Es e, e, e voluntad ei pero e speed ta laga di desea. Bala kinan seca Marnex Cecilia. Bala kinan seca Ruwensley buscando kinan Leonard un kinan Bruto rentá, pero ref no ta bisa nada. Bala seka Inga kinan di ekipo di Epa. Epa. Frans dominá. Abo ta mira ku ta tin un entrada un tiki duru riba Frans. E ta e ta mira ku ref no a fluit, bira kara. Ta bisa si nan ta nan duru ku mi, duru ku bo. Duru bin, duru bai. Bradley ku su pia links i Marnik Sicilia fásilmente ta rekupera bala pa ekipo komo portero ku ekipo di Vespo. Nos ta ando 15 minuut di wega. La seca Rashid. Rashid buscando aki nan Pampu. Pampu cu Daimrek. Pampu na careda. Un dos di Daimrek ta bini. Un dos di Daimrek no ta bon. Bala ta sali na banda. Digo bisa tur dos banda tin e oportunidad di speed pa e ekipo di Vespa. Ni un banda cu Eleonard, ni un banda cu Pampu. Pero e pasenan te ainda no ta conecta. Debidamente sin ekipo bo bisa cu nan por forma peliger pa e ekipo di Ariba Peru. Riba Peru hungando caba for di na shete minuut bo por bisa seis shete minuut cu dies hungador debi cu nan ta tin un leccion y nan no tin otro hende riba banki asina aki pa por subi na lugar di e persona cu mester a baha. Bala den parti defensivo seka portero di ekipo di Vespo ta buscando aki defensa Ruwensley aki nan back pa Rimon, Rimon pa Frans, Frans cu oportunidad di cana y tin trankilidad pa isa Karawak bay tereno bay mey tereno hayando hayando Martijn, Martijn lagando e bala pa Rashid, Rashid hayando Pampu, Pampu ta kita un fo'i su curpa, kita dos fo'i su curpa, pero e pase atrobe no ta conecta den ultimo momento. Ekipo di Riba Peru, ekipo di Riba Peru, kita manitamente pa Frans, no paso nada. Andy ta bandi bek pa Marcos, Marcos largu, haltu, buscando Bradley y weg de bala kinan di Rashid. Domina con pecho pa Casper. Ta bay bek tranquilidad pa su defensa. Bek pa Frans. Frans ta bin con cruce, kita kinan pa Jimmy. Jimmy ta kita Pampo fo'i su curpa pa nada un pasa. Na banda bo ta mira Inga. Inga pa Herrera. Herrera pa Anthony. Aki nan ta bin un karchi gel. Karchi gel ta pa Martijn. Sí, mi ta kere karchi gel ta pa Martijn. Innecesariamente. Una largo alto pa Henry. Buscando. Kita pa Anthony. Sa kita Anthony di fama, tin Anthony nomber seka equipo di Rio Peru. Bala kinan pa Moltavan. Moltavan meimei dos hungador. Ta bai laga nan. Moltavan keto bai. Llegando na hoek di corner. E tin ku cruza. E bala ta bira un tiro di skina na fabor di e ekipo di Ariba Peru. Esaki ta prome tiro di skina pa e ekipo di Ariba Peru. Mientras tanto nos ta wara nos kompañenan yega awe nochi. Randy Winklar ku Sigui Gaucho para ketu. Son na di 18 minuut. Kina un tiro di skina na fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala cruzá, bunita. Cologá. Kita pa Rashid. Refri ta mira bala ta dal den man di Rubensi, pero e bala ta gewoon rustig asina aki, dal den su man, pero e man ta na su curpa. Ey, ta ki ta pasando aki anto? Den grandi tey of den grandi un tey? Ni un grito pa Vespa ainda. Esun ku sa unda den grandi ta pa mi laga mi sa. Se ta den grandi den chikí. Emre Kasper ke te bai ke bala den su pia. Ta hisa un dos. Pasando e bala kinan bunita meimei pa Martijn. Martijn ta bira kara otro banda. Buskando Pampo. Pa trobe e pase no ta skerpi. Esaki tambe ta un tiro, esaki si ta un tiro liber basta straño. Pasobra un hungador a slice caba, yega e bala, despues di un seconde Pampo ta core bin y ta y ta dal den e pia dal abou. Bueno esaki, pero esey ta e cos, arbitonan semper ta mira locual cu nos no ta mira y nos ta mira locual cu arbitonan no ta mira, pero arbito tin e ultimo palabra awe, mañan y semper. Tras e bala. Shernet. Pampu Clara. Pampu ta bin ku un tiru. Den Henry Inga. Rashid tambe ta kinan ku weg. Bala seka Frans. Frans a kita un. Weg de bala kinan Daimer Casper. Buscando kinan pa Martijn. Martijn tin ku tira. Un sliding akinan. Ke pasa Bradley anto? Bradley no ta contento cu e e tiro di liber y mi ta comprende paso berdad berdad el a mishi ke bala prome nos tin cu wak atrobe refri conoce locual lo cual sa. Ami lo bisa no ta free kick, pero referee ta bisa ke ta free kick, esei ta konta. Pero Bradley a a Bradley ta drumi abou aki. Hañando asistencia for di nan masejista. Masejista, entrenador y tambien asistente. Den un e mucha homber ki ta pa ekipo di Ariba Peru awe. E oportunidat aki nan, mi ta kere tras e bala tin Rashid Trinidad, no un deskonosí pa tironan liber. Shid ta un tipo di hungadó ku ta tira e tiro liber manera nos ta yama finesse. Finesse e bala dale kurvela ke bai pega den huki. Mientrastanto ku Breckley ta kokochá sali na banda aki, Bradley naturalmente ketu bai mal kontentu. Ku e lokual ku a sosodé. Tras di e bala, Rashid Trinidad. Esaki oportunidad di gol. Esaki pa Rashid ta manera un penalti. Ref ta explicando algo aki. Si mira un barrera di un, dos, tres, cuatro, cinco. E finesse ta bin, e ta dal den e barrera. Di dos oportunidad. E portero ta sali cu e bala. Ya, equipo di Arriba Peru ta logra sobrevivi un gada mas. Bala largo alto. Def, den parti defensivo di equipo di Vespo. Bala wak seca Frans. Buscando akinan Anthony. Anthony den careda. Botando akinan Joelson. Joelson. Pero e portero ta sali piki. E portero ta sali ku pa e kabuya. I ta mar'é strak strak. Bala seka Shandino. Bala na altu. Di Kopa Martijn ta pèrdè bala. Bala di wèg akinan. Mientras tantu ku Arriba Peru ku nuebe hungadó riba vèlt kontra diesun di ekipo di Vespo na e momentunan aki. Mientras tantu ku na banda Bradley ta haña tratamentunan médiko pa asina ki wak si e por subi bèk. Rashid ta kana subi. Oportunidat mester wòrdu kreá. Bala pèrdí akinan pa ekipo di Vespo. Andre Inga buskando su kompañé akinan ku ta Anthony. Anthony buskando den kara. No, e no ta logra haña Andy. Bala na banda akinan kitá pa ekipo di Riba Peru. Ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Bala mesora pa botando Kabuya na kareda. Kabuya na kareda. E ta buskando, e ta hisa kara pero e ta mira ku tin yu hende di ekipo di Vespo. Awor awor ta bai Anthony wèg de bala akinan. Ala seka Ani. Ta domina pa Anthony di ekipo di Vespo. Anthony keto bai, ta pin riba su rechts, perdiendo bala meimei tereno kinan. Inga, Inga ke bala su dilanti ku trankilidat pa ekipo di Ariba Peru. Ta manse wega. Bai seka Jimmy, Jimmy ta perde bala, no, e bala ta sali na banda, ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Sak di ekipo di Ariba Peru no tin purá, nan ta nan ta nan ta aguanta e tempu un tiki asina ke wara ku Bradley por subi bek. Jamie mes ta bisa subi bek. Bradley ta manera kanda bai bin aki wara si e pia ta los. Un mal sake di banda kinan e ta bira un sake di banda ora na ekipo ta pa na fabor di ekipo di Vespo. Anto nos ta yegando 25 minuut di e prome mitar, e wega ta 0-0. Bala saka pa Anthony buscando kinan Trinidad. Destante ku Bradley ta back den wega. Bala kinan ta Bala seka Kabuya. Kabuya banskando Rimon. Rimon tin ku bin na banda. E ta yanda kinan Elionard. Leo. Buskando krusá. Kabesaso di Pampu, pero muchu altu. Vespo ta busca. Vespo ta ekipo cu for di ora wega cuminsa tin mas dominio di bala, hungando tambe cu un hungador mas cu ekipo di Ariba Peru. Aki nan bala mucho acerca. E bala ta bin e Leonard. No paso nada. Koe ta pas'e un tiki straño. Mi ke wak pasobra mi tin ku bai punta refri esaki pasobra awor e bala a wòrdu saká i e no a sali for dieseis. Bala seki ekipo di Ariba Peru. Buscando, kitando kinan pa Casper. Casper ta isa Karawak perdiendo e bala kinan cu Anthony di ekipo di Ariba Peru. Keto bay Anthony di ekipo di Ariba Peru. Hayando kinan Inga. Inga ta kita bay riba su rechts. Inga keto bay buscando. Hayando kinan Anthony na careda y weg de bala kinan di Findanki. Bala kinan domina pa Bradley. Bala ta sali na banda bira no sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Bala seka Frans. Frans meimei tereno ta Ixa Karawak botando bala largo botando Pampo na kareda. Pero portero no. Bala di portero no mester ni yega na e bala. Bala ta sali na banda birando un sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Akinan ku trankilidat. Bo ta ñaba ekipo di Ariba Peru. E kere pa ekipo di Ariba Peru aki kada un minuut, kada un sekondo ku pasa ku wega ta sero sero ta un sekondo ku nan ta gana pa nan. Mirando ku nan ta hungando ku dies hungadó. Aki nan un bala haltu, largu, leu. I ta sali na banda birando un sake di gol, sali patras ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Ariba Peru. Nos ta mira Moltavan ta bin tras e bala pa dale pa portero. Moltavan, bala largu. Buscando kinan Bradley cu ta domina cu trankilidad. Buscando na banda Yannick Andy. Andy na careda buscando kinan pa Rimon. Rimon Kobe Smith cua ta yega prome. Rimon ta yega pero ta un tiro liber. A base di un pusha. Un tiro liber na favor di e di Vespo. Mesora bala saca seca Jandino. Buscando kinan Rashid. Rashid meimei tereno hañando Casper. Casper ku ta kita buskando na banda hañando Anthony. Anthony buskando un dos ku Pampu. Pampu ta bai laga. Pampu ta drenta dieseis. Pampu tin ku krusa. Pampu ta krusa. Kòrtiku. Kita akinan Anthony. Anthony ta buska ta pasa e bala akinan pa Jamie. Jamie pa Inga. Kita akinan pa Anthony. Ah, nan ta tende Anthony. Bo tin ku wak. Pasobra eigenlijk akinan e ta bisa nada pero si ta e otro banda bo tin ku wak e bon. Pasobra e tene por ta un karchi hel pero mi ta kere akinan refri sa. Si e karchi el sali lo ta ta e di dos. El a tene misericordia nan. El a tene misericordia nan ku Martijn. Inga buscando Bradley. Bradley domina akinan ku Jimmy. Perdiendo e bala. Weg de bal akinan di Moltavan. Buscando Bradley. Bradley persegui, Bradley ta dal e bala den Findanki. E akinan Findanki ta derumba Bradley. Kaminda akinan probablemente akinan ta un tiro riba links. Bradley mes ta lanta bai tuma e bala akinan pa asina ekipo bai klap e kos ei riba gol. Conociendo Bradley ku su pia links veloz. Manera mi a splika bosnan, Bradley tras di e bala. Ekipo di Vespo, nos hungando 30 minuut, wega sero sero. Bradley ta bai purba tiro riba gol akinan. E ta tira. Uh. Por ta Chakinai a pasa hopi peligroso na mi parecer. Pero bala ku ta pasa alto riba lata. Pero sake di gol. Bala kinan domina pa Casper. Casper tin ku laga e bala bai, pero Casper ta tene. Casper ta tene. Casper ketu bai ke bala. E ta perde bala kinan. Laga e bala bai. E na na den tribune. E na careda den tribune. Oye Reni, ke Ariba Peru ketu bai hungando ku dies hungador for di di shete minuut. Wardando e Reni Winklaar pa bin completa. Maske ta den narashon. Bala seka Frans. Frans. Danki meimei tereno. Fin danki pa Rimon. Rimon ta hisa Karawak bai bek pa su defensa sentral ku ta fin danki. Fin danki bala largo haltu di kòp akinan pa Cesar. Bala akinan seka Jimmy pa Anthony. Anthony ke ke bala den pia pa ekipo di Ariba Peru. E ta pas'e bala pa Jimmy. Jimmy ku trankilidat bustando e na kareda di kòp akinan pa Anthony. Anthony ekipo di Vespa i Daimere Casper pa Rimon. Rimon pa Frans. Tin un hungada sigur ku por a bai einan pa Leo. Bala ki nan seka Frans. Como mi tin mi tin mi hom aki. Ah, pero segun mi tur hende riba veld tin mi pato. Sí, es verdad, ta pato mes. Ora e number 12, sí, nos ta bai over, number 12 ta pato. Bala seguir ora. Bala seca Rashid. Rashid buscando na banda. Anthony, eh, Anthony ta bai cruza. Aki nan domina pa Pampu. Pampu ta buscando Frans. Frans cu un tiro jaleu. No pasó nada. Keto bai. Gran Joelson. Joelson. No, aki nan eh, Cesar ta logra saca e bala na tras di gol. Cu ta bira ora un tiro di skina na favor di equipo di Vespo. Vespo cu varios hungador toch di taya alto bo por bisa entre Joelston. Mira Rashid tambe cu tambe por kop. Daimere Casper cu ta mas largo tur hende riba veld. No Arthur si no. So Arthur si ta mas largo. Bala kinan pa portero. Portero ta tene. Equipo di Ariba Peru ta bisa trankilo, trankilo. Bala saka kinan pa Bradley. Bradley defende pa Martijn. Bala kinan pa Casper. Domina kinan pa Clara. Bala ta da den Clara su man y ta bira un tiro liber na favor di Ariba Peru. Un saludo pa Amos. Bon bida. Bon bida den su lomba. Nan a tropitazo. Nan ku bal seguidora. Anthony. Ta bai bek akinan pa su defensa Rashid. Rashid Trinidad. Isa Karawak. Hañando akinan Casper. Casper tin ku sigui bilinga. No. Ta keda te ta keda ke bala den su pia. Laga mi pone asina ei. I ta baha tempo completo riba e tempo di Ariba Peru. Kinan Clara, Clara ta bin, Clara ku un o dos su dilanti, ta pasa e bala mei pia di dos, ora bala ta bai tika Shandino Frans, Shandino Frans ku un tremendo tiru! Pelata ta ta e miyor amigu di e portero! Pelata einan sigur sigur ta ta e miyor amigu di e portero, lo bisa mi ta yuda bo, na mi na bo man. Lami duna bo un man ei nan e lata mester a yuda asina ke pa mantene wega ketu bai na di 34 minuut 0 0 ariba Peru hungando ku dies hungador kontra diesun di Vespo. Segun mi nan ta bisa ke labora al den lata ki nan perde airu. Bala seka Ariba Peru buscando kinan Bradley, Bradley na banda, Bradley, Bradley buscando di kita un, Bradley kitando dos, Bradley kita bai ke bala den su poder, Bradley bayendo bai laga tres, bai laga kuater, mandando bai cubra pan sin sen, pero Rashid ta bini na banda, ta pasando kinan Marcos. Nos tin ku bisa ku Rende yega sin futbalschoen. Rende yega ku sapato we. Ai ai ai. Kisa mi tin ku fia mi kèts nan wak e bon a bala. Bal akinan, weg de bal. Akinan, Pato. Pato pa Jimmy. Pero akinan tin un, si, e ta bira offside. Nos ta mira ku Anthony. Nos ta mira ku Anthony ta durmi abou pa ekipo di Vespo. Stando ku arbitro ta wak kiko a pasa. Ariba Peru hungando for di shete minuut ku dies hungadó mirando ku un hungadó a lekshoná i no por a subi bek. I Vespo ku dies hungadó. Nos a na di 36 minuut wega ta sero sero. Buenas noches, buenas noches, radio escucha di Box di Boneiru nos ta ahí junto con Ryan en nuestra forma e doble R. A lo que te trata eh, wega entre Arriba Peru, aquí tin sosiego tin 30 minutos di sosiego. No, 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 mi ta kere atendimento di hungador riba veld. Por ta nan ta tene cuenta cu, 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 si, normal, pero mi ta kere nan ta tene, mi no ta comprende ke pasa. Mi ta kere referee mester wak hungador. Mi ta kere manda un saludo tambe pa Rulian. Bo sa ken ta Rulian? Rulian Martijn. Rulian Prem Martijn. Rulian Prem Martijn ta, ta, ta app, ta bisa mi, hombo, hungadornan di vest bo ta hunga bon awes, wak. No, ik wil bisa yo soy arriba Peru. Pero um, laga nos bisa usa sarcasmo den e locual cu Rulian te ke bisa. Pero ta su mes yu e ta bezig ta wak na television. Of e ta den stadion. Mi tin cu wak nunde ta. Ta app e ta manda aki. Su yu tambe ta riba tereno? Sigur no. Ah, ah sí, sí. Okay, Number okay. 18. Sí, Eh, okay. number di tur numbernan. Único Sí. number cu ta conta riba veld ta 18. Bala ta Bo tende ki Timerek ta na kareda gritando, No mata mi, no mata mi, no mata mi. Mi ke menta kon anto? Ma kere ku ta bali futbòl no suma mani. Bo sa cumplimenta abo e esfuerzo y sacrificio cu bo haci pa yega toch pa nara. Tremendo. Mi ta scucha bo narracion ora bo ta bin rifo. Bisa bo si manera ta creciendo riba e parti aki. Y un cos importante cu mi ke remarca den e wega djawe Ora bo mira un team ta bin for di dos wega ganando goyada dies hungadó manteniendo wega te na e momento nan a riba sero. Sí, no. Sí, ta hopi remarkabel. Ta mi mi ta kere ku Prem su komentario di ti ke team di Vespa ta hungando hopi bon. Pero mi ta kere e toke manera mi ta trobe Rani. E toke final. E oportunidatnan t'ei, nan ta hisa kara wak, e bala no ta akinan sigur sigur no ta offside. Pero bo wak, esaki ta pasa tur wega. Bueno, nan ta creando oportunidad, pero e lastu, e lastu toke di balon ku mester yega òf sea ku un adó òf bon, manera awor Elena ta de dal e bala muchu duru su dilanti. Um, bo sa, bo sa, um, un, wak, bo sa ke, kiko ta netamente loke ku nos mira, bo tin un Vespa ku tin hopi ora, hopi ratu sin hunga. Bo tin un, un Arriba Peru Ku tin dos wega ta bai kaba, pero bon ariba Peru no ta un ekipo ku ta trei, pero e echo ku nan weganan ta ta un tras di otro. E ta da un preparashon pa e wega aki. Preparashon, na modo di bisa bo mira poko a poko kon e timnan ta yega den drive. Si. Si, bo komprende? Na poko a poko e timnan ta yegando, bo ta mira e timnan ta den drive, e no ta trei, pero e ta kue ritmo di wega. Esaki mi ke men ku ora ku Si bo pone tur e weganan, laga nos pone krea riba djadumingu, djadumingu di wega, djasabra di wega, djabièrnè di wega, anto laga e timnan train den siman, anto bo tin, bo ta bai mira mas efektividat den bo futbòl aki na Boneiru. Stadion nan ta hasi manera na Spaña, na Hulanda, na Inglatera, ku ta fin di siman tin wega. Korekto. E bala ta den teritorio dje ekipo di Vespo, serka Daimaret Casper, e ta dale duru dilanti poniendo Kabuya na kareda, pero e portero ta kai drumi pa bon. Ta kue ai drumi, e tin e bala den su gobi, mesora e ta entreg'ele, e mucha homber ki ta Moltafan? No, Marcos. Marcos, Marcos ke bala, mas riba e otro banda, esaki si ta Moltafan segun mi. No, esei ta Anthony. Ah, sí, correcto. Anthony, Henry, Henry, pa e jugador Anthony, Anthony den área grande, nan ta top'é! Penalti, korekto! Penalti ta kai pa ekipo di Arriba Peru i aki nan Ramos ta por bisa ku pero team ta di dos goleada anto awe bo ta mira nan efektividat riba tereno ora bo ta bia bo nara e manera ku bo tabata nara tur loke ku mi ta yega mira den poko tempo ku mi ta bo ta mira un team tres wega un ba den un siman i mei pa dos siman. Exacto. Anto bo ta mira e movishon di nan riba tereno mas rapido ku esun di Vespo. Esei mi ta ta bisa hoy tambe. Mi ta kere usa e bala tetele ke bala hopi pero Vespo atrobe nan lugar di laga e bala bai kada un ado tin ku bira kuné tene dos bia mishi ke bala tres bia prome ke pase bin. Ke men na lugar di hisa e tempo Renny nan ta baha e tempo anto nan ta hunga den nivel ku ariba Peru ke pa no hunga. Ah, e petazo e tiro ta bini e bala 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 gol! Ku dies un pa kiko mi tin ku bisti Football School Rider? Randy Kino, porque amo que va. Randy, pero babin ke gol si. Con ku bai bin bon bisti football school, pero babin ke gol den pia. Dime terreno. E gol ta di Henry Inga pa riba 1-0 pa riba Peru. Pa mira ku nan por mantené e score aki te final. Rimon ke bala ta ponele pa Kabuya. Kabuya ta pushele un poko dilanti. Yegando ki nan ta Cesar Herrera ta rementa e bala manda pafó e tereno pa asina bira un sake di banda na fabor di ekipo di Vespo. Arriba Peru! Un ta tur dia e tera ta muri. Anto nan ta bisa un ta tur dia lechi ta dushi tampoco. Men Renny mi tin ku bisa bo si statisticamente mirando ku e bal bezit ku Vespo tin e speed ku nan tin na liña te ainda ke to bai mi ta kere e ta bira dificil practicamente pa e ekipo di Rio Peru pa por mantene score manera ke ta awor aki. Anto esei ta mas bien ku lógika di futbòl ta, mi ta keda hunga hunga, esaki ta un wake up call pa Vespa. Sí. E ta supo, laat mi bisa aki, futbolísticamente ta supose un wake up call bisa, ba hunga nos wega awor i ba hasi uso di speed ku nos tin, ku ta e ventaha ku nos tin riba ekipo di ariba Peru. Sí, banda ta ta lora awor. Tiro liber pa ekipo di Vespa ku ta tras 1-0. Manera bo bisa mi ta mira Chito awe, Chito Montalvan den e parti defensivo. Normal Chito ta un delantero, no? Si no, el a kuminsá delantero. Mi ta kere na dado momento el a kuminsá delantero tambe. Na dado momento el a bin den defensa. Mi ta kere, si mi mag bis'é, karchi el pa Chito? Ok, pero mi ta mira ku lokual ku ta ta pasa ta Renny, otro hungadónan sla den pia no ta ta bai. Bueno, no tin tiu, no ta tur e hungadónan tin e forsa den pia pa dal e bala. Enton mi ta kere e nan Chito a bin tuma over, e portero tambe ta un bon portero, pero e no tin sla den pia pa dal e bala esaki. Korekto. Anto e nan Chito ta yega a tuma over, anto a keda pará den posishon defensivamente. Sa no ariba pero ultimo wega nan hunga nan ta ta tin sufisiente hungador na wega i te hasta nan tin banki. Awe bo ta mira nan dies hungador atrobe. Portero! Ta drumi ke bala. Peru ariba Peru! Om hopi dia mi mira. Wa ora di critica. Wa, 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 bo ta kere ku Jonathan ta bisa wak e wegi? Jonathan de Wind? Wa, Jonathan ta wak wegi ariba Peru. La comenta kaba, lo la comenta kaba riba. Peru gana. Wa, ta bisa por ahí. Wa, ami tu hende. Ora ku ora ku mi ta kritiká, mi ta di ariba Peru mi ta ta kritiká ora ku e kos no ta bai bon, awor ki tampoko e no ta bai bon pasobra nan ta dies hungadónan den banki. Bo komprendé? Pero bo ta mira e loke ku mi ke bisa atrobe mi ta keda ripitié. Si bo tin mas wega konsekuente un bo ta drenta den ritmo. Sí, klòp. Anto bo ta mira un Vespa ku ta tin hopi ratu pará. Mi ta Falta kere, ritmo. mi ta kere esei ta hunga un ròl hopi. Mi ta kere Renny no sigui papia esaki tambe den pasado den momento ku bo rekòrda FFB Cup aña pasá ku Uruguay ta tin ku hunga hopi wega trai otro bai te final bai gana. Esaki ta mesun kos. Mi ta kere tòg na momento ku bo ta hunga hopi wega trai otro esaki tin su ventahe. Ke men ora bo ta bin mane mañan bo ta ña bo ku mesun kos. Bo ta ña bo ku Uruguay ta bini for di un tempu hopi largu pará Ta bin toka un Independiente ku tambe meskos ku Riba Peru ta bai su di tres wega kaba for di kos kos kuminsá. Akinan bo ta mira Vespa trobe esaki tambe ta meskos ku Uruguay. Nan promé wega. Anto tin ta falta ATC ku no a mira wega mes. Nos ta ban wak con e weganan ta bay desaroya segun e campeonato ta Ta cosnan cu FFH cu tene cuenta cune mi ta kere mentalidad tambe di ekiponan nan mester cuminsa tene cuenta cu e partinan aki. E asunto di bin busca un wega pa bo bay busca receta mira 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 Sí, no, e no bale la pena. No bale la pena. Crea mercadeo den bo futbol anto bo ta trece tur team manera ora veteranonan ta hunga den torneonan riba djasabra asina bo ta haña ora den un torneo cuatro cinco wega bo por creele cu e teamnan bo ta bo ta cuminsa fo'i tres ora. Dani, laga nos bisa asina aki. Ta. Te bisa, laga nos bisa bo ta busca un sponsor. Na Kòrsou bo ta ta yama Liga MCB. Sí. Señor. Aki nan tine na no mucho, pero laga nos bisa bo ta busca un sponsor similar. Un sponsor, bo ta pidié, laga nos bisa, E parti ki nan FIFA ta kubri refri ku tur eseinan ei, bo ta pidi sponsor, bo ta bisa, Awaki, sigur sigur mi ta garantisa bo, den un bon aña un ekipo ta saka entre 5000 pa 8000 dòler na reseta. Esun Bo ta ku bisa, yena stadion. Si, esun ku yena stadion. Ban bisa awaki, den temporada malunan ki mi ta kere ekiponan ni ta saka, ni ta yega den esei. Bo ta bisa gewoon 5000 dòler pa tur ekipo. Esei ta nifiká 55.000 dòler. Bo ta buska un sponsor di 55.000 dòler, ki bo ta hasi? Bo tunga tur weganan djasabra pa repartí over de vèldnan. Saliendo Rashid Trinidad den sirkulo sentral a biene bala riba e banda robes. E bala ta yega serka Ruwentley no? Sí, no. Sí, Sí, no. sí, sí, sí. Sí, Ruwentley Anthony. E bala ta kai serka Casper. Casper den su banda pa Fidanki. Fidanki sando kara e ta wak, e ta buskando kompañé. Kòrtiku, pon pa Casper. E ta kita un fei su kurpa, pero e ta pèrdè bala kinan ku Cesar Herrera ku ta entreg'é mesora na Anthony. Anthony ta wanta un ratu buskando Henry. Henry inga ta dominá, e ta entreg'é na Cesar Herrera. Herrera riba e banda robes, su pase no ta bon, e ta sali na banda na favor dje ekipo di Vespo ku ta pèrdí unu sero. Casper, bon bala butá pa Pampo. Pampo ta gana bai, e ta drenta den área, tin ku krusa, e ta krusa lastra, bon bon dominá pa Chito. Chito ta entreg'é lekinan na e hungador Jimmy. Jimmy Castillo, sake di banda. Sake di banda pa Vespo, e bala den tereno dominá pa Pampo. Pampu ta pone bala boy, tin ku laga e bala bai. E ta purba na sali for di Cesar, e no ta logra. Anthony ta keda ku e bala. E ta pas'el e malo, e ta yega serka Casper ku ta entreg'el na Martijn. Martijn, e bala ta resulta serka Fidanki, pon pa Frans, hañando kabuya. Habiendo e bala riba e banda robes, esei ta Leonard Yanga. Mesora bek pa Frans. Pero Tiro atrobe, liber. bo sa bo sa ki mi ta haña straño? Bèrdat Frans a haña un trapaki nan, pero bo ta wak banda di dje kende ta pará liber? Sí. Un Cu ta kaartje tin ta hugadó kai. para liber, anto esei mi ta bisa, atrobe e wega ta toca riba un tip un tempo hopi alto awey. Correcto. Un hugadó para banda di bo liber, sigui toca riba e tempo alto. Sigui topa riba e tempo alto. Cu bes Vespa awoy na e momento mi a mira cu Vespa tin e toke di mas e e velocidad di mas alto cu nan ta tin for e wega cuminsa. E hungadónan ke tin ku komprendé ku huntu nan ta mas fuerte ku individual. Anto ora bo tin hopi hungadó ku individual bo tin ku bisa kada un di e hungadónan ke tin nan kalidat, pero ku huntu mi ta kere nan ta logra viktoria. Esei tin ku komprendé. Esei no ta solamente pa e ekipo awor di Vespo bo ta mira, pero varios mas ekipo bo ta mira esaki den kampionato. Tiro liber pa ekipo di Vespo perdi uno zero. Nos ta mira Casper tras di e bala. Tambe nos ta mira un otro hungador. Casper ta esun ku ta bai tira. E ta tira! E bala ta raspa den e lata horizontal. E ta dal patras den e net. Asina bira sake di gol na favor di ekipo di Arriba Peru. Arriba Peru dilanti uno zero. Nos tin 45 minuut. Nan duna kantu minuut Si, kuater minuut sigur. Kuater minuut adicional. Eh, Juve no quiere esaki tu, nos por bisa tu sorpresa, no, Ryan? Pa mi si. La mi bisaba asina enton. Paso, wak, mi ta bisa bo tin hende lo keda sin mi wou wega wega, pasobra nan ta goleada lo ta bai tin. Si, mi ta kere esei tambe, no solamente esei tambe, mi ta kere ora bo a yega bo ta mira Vespa tòg ku un ekipo, ora bo ta mira individual kada nòmber menshoná Renny, ta kada un hungadó ku ta hungadó riba nan kurpa, ku ta hungadónan konosí na Bonaire, ku ta hungadónan ku ta hunga bala, hungadónan ku eigenlijk fo'i aña pasá kaba ta ekipo di Vespa, Huntu ku bo den bijvoorbeeld un ria un Martijn ku a bin aña ke aserka, bo ta bisa Vespa tin un bon ekipo individualmente para riba tereno. Pero akinan kolektivamente bo ta mira ku dies hungadó e ekipo di Ariba Peru mi tin ku bisa tòg ta mas fuerto mirando ku kolektivamente nan a sa di mantené Vespo na sero sero i despues tambe traha un pinalti pa asina ki bai dilanti un pa sero. Esaki ta lokual ku ta sosede na e momento akinan ku eigenlijk Ariba Peru for di shete minuut kaba hungando ku dies hungadó kontra diesun di Vespo. Bo no ta mira, bo no bisa Ariba Peru a bin ku otro hungadó bin hunga. E mes hungadónan No, gaña goleada. eigenlijk si ta tei Anthony ku otro hungadónan ku Luis ku ta tei ta mas mihó ku sierto hungadónan ku ta riba tereno awor aki. Sí. Pero mi ta kere e trabou kolektivamente ku nan ta hasiendo awor aki defendiendo. Mi ta kere esei nan ta hasi hopi bo. Nan ta hasi hopi bon Raya sigur. Raya nos a yega na e. Si, nos a yega na e half time, mi ta kere nos a bai, nos a un tiki bek, nos a papia un tiki awor ke over di partido, nos a un di sigui bek. Di dos mitad akinan bo sa lo ta bai, mi ta bai laga bosnan den e dushi man di Renny Winklaar. E contraataque atacador core bin drenta cu e bala den esey. Esey mas. Corazon, danki na Ryan Marta que a cubri e prome parti e pa motibo di compromiso nos ta tin algun afspraak camina el a cubri e prome 45 minuut ama bini pa mi drei e 45 minuut e di dos parti entre partido entre Vespo y equipo di Arriba Peru. Arriba Peru dilanti 1-0 gol di Henry Inga cu a score gol pa manda Arriba Peru ariba 1-0 pa medio di un penalti. Vespo awor lo bai bin den e di dos tempo, nan ta bai manda direccion zuid y equipo di Arriba Peru ta bai manda direccion noord. Ban wak kiko ta bai sali for di e wega aki pasobra awor aki e biento cu ta supli di supla di noordoost aki ta un biento biento basta fuerte y e ta den fabor ora si nos tin cu bisa ora cu nos ta bisa bo ta wak cu biento na fabor e ta den fabor di Vespo na e momentonan aki. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7 riba tur e plataformanan di Sci-Fi Canal 6, Telbo Canal 74, Facebook page di Bos di Boneiru, YouTube Tambe bo ta haña nos mira i naturalmente www.bosdiboneiru.com. Bo ta haña e wega mira i tambe riba Basilaba Chill. Tambe bo por bai riba e parti di radio i tambe e parti di televishon i sigur bo ta sigui Bos di Boneiru. Bo ta sigui e narashon ku ta sona te den bo kurason. Bo ta skuch'é ta meskos ku bo ta mir'é, anto bo ta mir'é ta meskos ku bo ta skuch'é. Dos ekiponan riba tereno, árbitro prinsipal ku ta Josepa i asistí na liña pa nos ta mira e otro banda ta dilanti la bisa e e linesman number uno ta Geoffrey Angela i e linesman number dos ta Amos Melan. I na banda nos wak e árbitro na banda ta. Djis nos a bisa bo nomber di e bo sa kaba so Raya bis'é le Raya bis'é Benjamin Henriquez ta e di kuater arbitro awe ku ta dirigí e partido. Ariba Peru ta dilanti uno sero Vespo ta tras uno sero. Vespo ta bai manda direccion zuid, Ariba Peru ta bai manda direccion noord. Ariba Peru tin dies hungador so, pasobra nan a cuminsa cu diesun, pero un hungador a lesiona, segun nos a comprende den e ta pasa durante di e prome 45 minuut. Tur cosa kla arbitro ta check e porteronan. E linesmannan tambe ta ok. Anto nos ta kla pa bai. Ata e pitazo ta bai bin. E pitazo di Arthur José pa e bala kuminsá drai riba e yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Kroon e ta den e tereno defendé pa e ekipo di Vespo. Bala ta serka e hungador Yanga meimei tereno buskando Casper bek pa Yanga kambiando pa Pampu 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 mas patras Curdley Piar pa Pampu Pampu ta kana drenta e ta puntra un poko dilanti bala ta resulta serka Casper Casper den atake kruse ta bini desvia sake di gol. Sake di gol pa ekipo di Arriba Peru ku ta dilanti 1-0. Anto nos ke bisa bo ku mañan tambe tin wega no. Mañan tambe tin wega aki den Stadion Antonio Trinidad. Mañan ekipo di Uruguay ta bai topa Independiente. Nos ta wak hungador di Arriba Peru bentá na suela. Kiko por a pasa? Ta e hungador ta pasa nos ta Bradley. Bradley ta na suela. Nos no a mira e hugada kiko probablemente por a sosode. Pero esei ta nifiká ku si Bradley ta pafó e tereno, ta wardando asistensia, ta nifiká ku Bradley, e ekipo di Ariba Peru ta bai hunga e ora ku nuebe hungadó. Nos ta mirando Bradley a ta bek riba pia si e partido ta bay continua ariba Peru cu nuebe hungador. Chito ta dal e bala, Multafan ta dal e bala den circulo central domina pa Frans, Jandino Frans na banda pa Piar. Piar ta entreg'é na ka na Pampu. Pampu ta wanta un ratu, e ta wak ku tin kompañé. E ta entreg'é bala meimei tereno pa Jandino Frans. Jandino ta hañando Rashid Trinidad ku ta bai un poko dilanti pa Kabuya. Kabuya, Kabuya ta entregá e bala na Jandino kambiando pa Kurtley Piar. Kurtley Piar ta subi riba e banda drechi den teritorio di ekipo di Ariba Peru. E ta ale un poko mas dilanti pa Pampu. Pampu, mas meimei tereno, Bombu ta atakando Uruguay, e tiro ta bini, e bala! E bala, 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 e bala ta den gol! Ve, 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 Vespo! Gaspar ta score gol pa ekipo di Vespa empatá e partido. Aki nan bo ta mira ora ku ta falta un jugador mas riba e tereno pa ekipo di Ariba Peru. Bradley ta pa abou i Ariba Peru a keda ku nuebe jugador. Ban spera ku nan por wanta e wega aki mirando ku awor ki Ariba Peru ta ku nuebe jugador riba tereno. E bala ta sigui drai ta serka Jimmy Castillo. Mas na banda e ta buscando kinan te hungador Marcos. Marcos ta kap, e ta warda, e ta isa cara, e ta wak, e ta lora bek riba e banda robes, brincando e bala kinan cu dos hungador Pampu ta riba dje. E ta purba na bai, e ta sali for di Pampu, e ta purba sigui bai den atake, pero e bala ki ta kinan pa Curtis, e ta pusha Curtis, Curtis ta keda cu e bala, e ta dale den curva di e hungador Henry, e arbitro ta pita tiro liber na favor di ekipo di Vespo. Vespo Empatando awor aki Rashid Trinidad den circulo central. E ta bira bai meimei tereno. E ta burba na dale bala un poco dilanti. Bon pa Casper, pero e bala kita. Bon pa Patricio. Patricio Andy ta domina. E ta tokele patras. E ta yega cerca hungador. No suata cua esaki ta. Hungador no por domina e bala. Esaki ta Julio. E bala dominá pa e hungador Patricio. Patricio ta perde bala ku Jandino. Jandino ta bai riba e banda drechi. E ta haña Piart ku ta dominá. Piart tin Pampu den su banda. E ta laga e bala bai pa Pampu riba e banda drechi. Pampu ta kana drenta den área. Pampu ta krusa bou den área. Rechaso ta bin di Montalvan. Bala ku ta Pons. E ta sigui Pons yega serka Jandino. Jandino ta dominá ku trankilidat. Hopi espasio ekipo di Vespo tin riba e banda drechi nan ta purbando nan arma un atake ku Pampu. Pampu bringando e bala arbitro ta pita tiro liber na fabor di Vespo. Nos hungando 49 minuut e partido ta empata unu unu. Partido ta empata unu unu. Tiro liber pa Vespo. E parti defensivo Fidanki e ta entreg'el na e mucha homber Kabuya. E kruse ta bini den area e bala ta bon sali na e liña final. Sake di gol na fabor di ekipo di Arriba Peru. Arriba Peru ketu bai awor aki ku nuebe hungadó. Un nuebe hungadó nan ta atendiendo ku Bradley kanti liña. Bradley ta keya di masha doló mes. Hopi doló de Bradley tin. Nos no sa ke ta bai drenta e partido. E bala ta serka Fidanki den su mes teritorio. Ta kambia el den sirkulo sentral. E ta haña Casper, outor dje gol di Vespo. Casper ta bai. Daimare Casper, bon pa Trinidad. E ta dale dilanti, pero kina e ta yeta purba un tiro ku ta dal den kurpa di Montalvan. E ta bai sali na banda na fabor di ekipo di Vespo. Esaki ta bos di Boneiru ku e narashon ku ta sona te den bo kurason. Nos ta mira via Bradley. Nos no sa ku Bradley por bai sigui. Sake di banda pa VSP partido ta empatá na uno. Nos ta hungando 51 minüt di wega. Anto mañan ta Uruguay Titans. Uruguay Titans kontra Independiente. Independiente di Boneiru. E partido ta bai kontinuá. E sake di banda ta Pampu ta bai kobr'é. E ta hasi e sake kòrtiku pa Casper, bèk pa Pampu. Pampu. Pampu ta krusa e bala den área grandi. E kabesaso! Portero ta traga e bala, pero e bandera bai laira si ku mi tin offside. Nos wak. No, no tin offside. Nada di offside. E portero tin e bala den su gobe, e ta bai per. E ta pere duru, bala ta bounce, e ta kai serka Henry Inge, e ta laga ele pa Anthony, Anthony ta kita bai riba su banda robes, e tin ku laga e bala bai, ta kambia riba e banda drechi, kinana e hungador ta purba na bai di atake, Henry ke bala, Henry ta dale largu dilanti riba e portero, e portero ta sali, e portero tin e bala den su poder, portero tin e bala den su poder ora ku nan a harma un atake. Saliendo. E cruza ta bini área grandi. Vespo de ataque. Casper ta domina. Casper mas pa tras. Pa Cabu. Rubentley Anthony ta cruza. Rubentley ta cruza e bala ta sali na liña final. E ta bira saque di gol. Saque di gol na favor di equipo di Arriba Peru. Empata na 1. Arriba Peru empata na 1. E bala saca. E ta cai cerca Jantino. Trinidad ta ricibi e ta lag'e pa Casper. Casper ta bai riba e banda drechi cu Piar. Piar ta subi, filtrando e bala un poco dilanti pa Yanga. Yanga bek pa Piar cu ta cruza. Cruza den aire, na rand di area grandi, un tiro ta bini den man dje portero. Un tiro den man dje portero Pabon. Pabon ta bisa bo aki nan tur cos ta bai pa bon. Nada pa malu. Tur cos ta papon. E bala di Per den circulo central. Harry ta domina. E ta entreg'el na Patricio. Andy pa Harry, pero Harry e bala ta sigui. Ora cu Curtis ta ricibi e bala pa Vespa, e ta dale largo dilanti poniendo Pampu na careda. Papon ta sali, Papon tin e bala den su gobi. Papon ta per. Den tereno di Vespa dominá pa Curtley. Henry ta kita. Henry ke bala. Henry ta wak. Henry ta entregá e bala kòrtiku kita pa Trinidad. Awor ta Casper ta bai den atake pa Vespa. E ta kambia e bala bon pa Pampu riba e banda drechi. Pampu ta yega e bala. Pampu ta dominá. Pampu tin ku krusa. No, e no ta krusa. E ta purba sali fe djongadó. E ta drenta den área. No tin nada. Árbitro ta bisa sigui hunga. Saliendo ke bala ta Jimmy Castillo di Arriba Peru. E ta entregué mei mei tereno pa Henry. Back pa Castillo, back pa Henry. Henry den medio campo, awor mas dilanti pa Anthony. Anthony ta traha ke bala. Anthony ta slip, e ta kai, ta keda ke bala. Arbitro ta pita handsbal na favor di ekipo di Vespo. Handsbal na favor di ekipo di Vespo. Empatá na 1, 54 minutos tongando. Den di dos of mihor bisa de wega. 54 minuut dje wega. Empatá na unu. No lubidá mañan, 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 mañan. Mañan tin bon wega, ruman. Uruguay tin ratu sin hunga. Independiente ta bai hunga su di tres wega mañan. E mene wega ta bai bira interesante pa nos mira un dje un ekiponan ku ta den nos top riba e tabla di posishon. Pampu ta dominá, e ta lòp e bala mand'é den laira. E ta kai serka Anthony. Akinan nos mira Pampu ta purba sali for di dos hungador. Nan ta tumb'é, árbitro ta pita tiru liber, tiru liber, tiru liber na fabor di Vespo. Vespo buskando mas gol. Vespo buscando mas gol. Nos ta hungando e number mágico. E number ku bo konosé den wega di bingo. Jinga laga jinga. 55 minuut nos ta hungando yegando 56. Tras e bala Pampu e ta cruza den área. Cabezazo di Trinidad. Saque di gol. Saque di gol pa equipo di Arriba Peru jugando. Nos ta mirando parce nos Bradley a subi wega bek. E ta den wega bek. Bradley ta den wega bek. Ke me Arriba Peru tin 10 hungador den momentonan aki. Sin ku bisa bo ora nos a yega stadion. Mucha hombernan e muchanan di Arriba Peru di Renny. Bisti uniform pa kompletá. Abo bo ke pa mi bisti uniform bo ta gana un pa nada pero bo buta mi nomber riba lista di hungadó pa e wega aki. Bo ta comprende ora ku mi subi nan mi hinka mi golnan mi ta perde pa default en ta bai tog. En todo caso e partido ta empata uno uno. Tras e bala ta e hungador Trinidad den su banda nos tin Frans wardando pitazo di Arthur José p'e arbitro principal. Rashid Trinidad ta kla e ta bini ku su pia drecho un tiro duro abou na banda. Saque di gol na favor di equipo di Arriba Peru. Wow, pasando den stijf. Awor que tin 10 hungadornan ta empatá na un de pase. Saca, e bala saca. E ta cai cerca Casper pa Trinidad. Mas pa tras pa Frans. Jandino Frans na ya Piart. Riba e banda derechi. Piart di sacar. E ta buscando compañero. Ta filtra e bala. Bon pa. Entrando y nan ta Herrera. Cesar Herrera ta saca e bala na banda. Fiaspo bibando riba e terreno di Arriba Peru e saque den area grandi ta cay cerca Patricio pero e bala dal den man di e hungador cu ta Rubentley Anthony. Chito ta dal e bala duro den circulo central domina cu pecho kinan pa e hungador Anthony buscando dilanti kina cruza ta bini oportunidad Pampu nan ta pushe no tin nada arbitro ta pita arbitro ta pita penalti pa ekipo di Vespo. Nan ta tumba Joelser Cabuya. Creando un penalti pa ekipo di Vespo. Nos, ya, e arbitro ta mira loke nos no ta mira y nos ta mira loke arbitro no ta mira, pero te arbitro su decision ta conta. Tras di e bala ta Trinidad. Trinidad. Nan ta yama e Rashid Trinidad wardando pitazo e pitazo ta bin Rashid ta bini e tiro ta bini duro meimei e bale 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 ta den gol Ve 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 Vespo Rashid Trinidad ta hasi e partido dos pa uno pa ekipo di Vespo ku tabata atras un pa nada awor ya ta dilanti dos pa uno sumando 59 60 minüt nos a yega. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial. Arbitro ta pita un bia mas. E ta bisa e bala tin ku wòrdu saká di nobo pasobra e no a fluit pa e wega kontinuá. Awor e skor ta 2-1 pa Vespo. Harry Inga. Mas patras pa Anthony, kòrtiku pa Castillo. Anthony ta risibí. E tin ku laga e bala bai. Ta kap bira riba otro un pia. Kambiando e bala dilanti kita pa Fidanki. Dominá pa Yanga. Arbitro ta pita tiro liber na fabor di ekipo di Arriba Peru. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru. E bala ta sigui trae un saludo pa Stacy Ann Totey. Laborando awor aki. Na e momentonan aki. I tambe pa Wicho Todey, Daisy Todey, henter e famia Todey aya na Sincuria, saliendo Piar ke bala riba e banda drechi buscando Cabuya. Bala ta sali na banda na fabor di Vespo. 61 minuut nos tungando. E bala domina pa Jandino. E ta perde ku e hungador Moltavan. E bala saca mesora pa e portero e ta yega cerca Rubentley Anthony tocando e bala dilanti bon pa Pampo awor riba e banda robes Pampo ta gana bay Pampo ta drenta den area Pampo ta den area Pampo ta bota riba su pia drecha tiro ta bini den man di e portero. Pabon ta ku e bala tene duru. Bala wòrdu di per. El a kai serka Moltavan. Moltavan mas patras pa Cesar Herrera. No, esei ta Marcos. Awor, ariba Peru ta bai buska mas gol. Un lop, nan ta lop e bala dilanti buskando e hungador Yanga. Tiro di skina. Tiro di skina. No, e linesman a indiká sake di gol. Sake di gol pa riba Peru. Sake di gol pa riba Peru, 62 minuut. Em, no, empatá no, no empatá mas. El a bira 2-1 pa Vespo. Cesar Herrera ta bai di atake. E ta pusha e bala un poko dilanti pa Multava. Marco ta dal e bala dilanti, dominá pa Bradley. Ta pèrdè bala ku Jandino. E ta kai serka e hungador ku ta Yanga. Yanga buskando kinan e hungador ku ta Patricio. Patricio ta lag'el pa Henry ku tiro di distansha! Tiro di skina pa ekipo di Arriba Peru. E portero Larry sorprende portero. Larry sorprende portero Mardex Sicilia. Un tiki mas forsa tras di e bala. Le tabata ta Wow, ferfelu pa ekipo e portero di Vespo. Pero en todo caso tiro di skina pa ekipo di Arriba Peru perdi 2-1. Perdi 2-1. Esun ku ta bai kobre tiro liber ta Henry. Henry Inga. Ta kla pa bai kobre tiro liber. Tur kos ta kla Harry. E ta krusa den área. Kabesaso di Kurtley. Bala ta bounce, bounce. E ta sali, e ta keda den wega. Saliendo Kurtley duru ku e bala. E ta pèrdè bala ku e muchanan di ariba Peru. E bala ta resultá serka Juwestel dilanti buskando Yanga. Yanga ta kabira. E tin ku laga e bala bai. Atakando Vespo riba e banda drechi. E ta bolbe kap. E hungadó ta Kurtley. E ta entreg'el patras. Buscando compañé, e ta yega cerca Ruwentley Anthony mesora pa Pampu. Pampu ta filtra bala bon pa Yanga. Yanga ta core, Yanga ta core, Yanga ta core, Pabon ta sali. Pabon ta bisa bo tin nada pa malu kinan pasobra tur cos ta Pabon. Pabon ta saca e bala e ta pa, no, e bala yega cerca e hungador cu ta Un cruce bon di Pampu. Atacando Vespo bia mas. Buscando Cabuya. No, no pasó nada. Meimei terreno Anthony ta recibi pa riba Peru, cambiando riba banda derecha pa Bradley. Bradley ta domina, Bradley ta purba na sali for di e jugador ku ta Yanga. E ta bai, e bala sali na banda. Bala sali na banda na fabor di Arriba Peru. Bala bek den tereno, e ta cerca e hungador Yanga. Yanga ta buscando Martijn, e taña Martijn. Martijn ta tira di distancia, pa tiro di Martijn ta dal den poste bin afó. E bala ta yega Pabon, mesora. E hungador hungando un poco fervelo ora nos ta mira di e hungador e portero. Segun e portero cu e bala cu manda, asina? Bo a mir'é? Nos wak ku Mela, Mela, bo a mir'é? Segun mi terugspel e portero ku e bala ku man. El a pasa bai laga tur hende, pero na nada, e wega ta sigui. Nos ta mira loke arbitro no ta mira. E arbitro ta mira loke nos no ta mira. Awor ki awor si nan no mira loke nos a mira. E bala ta serka Casper, ora ku e hungador Anthony ta slice drenta, ta bira un tiro liber na fabor di Vespo. Mesora e bala ta saka Jaldino. E ta entreg'é na Joesser. Yanga mas patras pa e otro pa Kutli Piar. Bek pa Yanga. Yanga ta toka ku su portero Marnik Sicilia. Ta dominá den su banda kini banda risibiendo e bala ta e hungador Fidanki. Fidanki ta avansá. Fidanki ta filtra e bala pa Casper. Casper tin hungador riba dje. E ta bolbe kap birando riba e banda drecha ta haña Yanga. Yanga kòrtiku pa Casper. Casper buskando Pampu di takoncito bon buskando Yanga pero pèrdiendo e bala ke hungadornan di Ariba Peru ku ta bai den atake ku Anthony. Anthony, Bradley, Anthony ta bringa e bala. Anthony ke tu bai ku e bala di punti pia ta pone pa e hungador Cesar Herrera buskando Bradley. Bradley ta swing den bashia ta domina e bala e ta keda ku e bala bandera bai laira. E bandera bai laira to Bradley ta kea di doló. Bradley ta keda keha di dolor ke tiro liber ta na fabor di Arriba Peru. Bradley ta ricibi e bala. Bradley eh, ke purba sali for di dos jugador. Ta logra tambe di cabeza. Ta tumbe arbitro no ta pita. Siguiendo den ataque te jugador Patricio. Patricio ke bala. Awor ta Henry. Henry ke bala dilanti. Portero ta sali. No, no ta Henry ta monta. No, Marcos. Marcos ta e hungador cu hay un bon oportunidad. E bala saca largo dilanti e defensa di Arriba Peru ta coa poniendo e bala abou den medio campo. Ricibiendo e bala ta Harry Inga ta bay den atake riba e banda. No, esaki ta Marco. Esaki si ta Marco. Marco ta bay den atake. Marco riba e banda robes. Marco ta purba sali for di hungador. Marco ta bringando e bala. Arbitro ta pita na fabor di Vespo. Tiro liber pa Vespo. E bala saca rapidamente. Westel Yanga Kabuya ke bala mas dilanti poniendo e hungador na kareda atakando, atakando e cruce ta bini, cruce ta bini, Pampu oportunidad, Pampu un bia mas, e tiro, e tiro, tiro di skina. Tiro di skina pa Vespo. Dilanti 2-1 ekipo di Vespo. Mañan Arriba Peru. No, mañan Arriba Peru no. Peru, Arriba Peru ta hungando awor aki. Uruguay kontra Independiente. Cruce de área. Cabezazo kita. Ta kai cerca Kurt Piar. Kurt ta tira den curva de defensa. Ku ta purba na bai. Ora ku tin un swing alto de un tiro liber na favor de Arriba Peru. Y nos a yega den minuutnan E number mágiko kaminda e rabu ta riba, e rabu ta bou. E number mágiko tantu pa hende hòmber komo hende muhé. Seis nuebe minüt di wega nos ta hungando. Ke skor 2-1 pa Vespo. Ariba Peru ku 10 hungadó. Shonnan, Ariba Peru ku 10 hungadó. E ekipo ku a pèrdè 11-1 despues 8-2 Awe ta pèrdí dos bou. Ke men di e golnan ta bira ménos konstantemente, no? Ami ta bisa bo ta pa motibu di ritmo di wega, no? Ora bo hunga tantu wega tras di otro, dado momento bo ta drenta den ritmo. Lo ta un ekipo ku no ta train ariba Peru. Sigur nos por bisa bo ta ekipo ki no ta train. Hungadornan no ta yega training. Ke men ta dia ku tin wega nan ta presentá na vèlt, anto nan ta keda sin presentá kompleto tambe tin bia. Esei si ta yammer pa loke ta trata ku un ekipo di ariba Peru ku probablemente si mi wak for di 2009 ariba Peru ta den nos kampionato komo miembro di FFB 2009 segun mi, 2008, 2009 Ariba Peru ta miembro di FFB. Ku ta un total di 16 aña kaba komo miembro di FFB den e direkshonnan den e karera 15 pa 16 aña miembro di FFB. Anto E bala ta e wega ta kontinuá, kabesá di Eric, kabesá di Trinidad, poniendo e bala bou akinan, Bradley, Bradley ta pusha un punti pia, pero e bala ta kai serka e hungador Rowentley, Anthony tambe ta kokochá, Rowentley ta filtra e bala, kitá pa Henry, no pa Anthony, sake di banda pa Vespo. Bradley ta keya di doló ke tu bai aki. E bala dominá pa Rubentley Anthony den sírkulo sentral. Fidanki no por dominá pero e tin ayudo di Piar ku ta bira bai riba e pie banda drecha ta haña e hungador Kabuya. Kabuya ta dal e bala dilanti bon dominá pa Riba Peru. Inga, Inga, Inga ta por lope bala dilanti koriendo kinan atakando Riba Peru nan ta tumba e hungador di Vesbo. Tiro liber pa Vespo. Dos pa Vespo, unu. E bala ta yega cerca e jugador numero 22, dos pato de Rio, Rowentley Anthony. Mei mei, bon, e bala ta cai cerca e jugador. Ku ta filtra bala dilanti. Aí a banda nan ta cabuya. Atacando Vespo, buscando mas gol, pero nan ta perde bala cu Anthony. Hañando Bradley riba e banda drechi. Bradley, e tin un jugador Trinidad, e ta perde bala cu Trinidad, e ta cococha. Trinidad ta bay den atake pa Vespo. Memey tereno pa Casper. Casper ta tira! Bala! Arbitro a pita aki. Arbitro ta pita. Bala ta sake di gol. Saque di gol. Cambio ta bai tuma lugar den equipo di Drenthe ta bai drenta. Den equipo di Vespo, Drenthe ta bai drenta. Leonard Drenthe ta drenta na lugar di Swa na lugar ke drenta drenta. Parse un a baha kaba. Bala kabesa bala. E árbitro a bisa aki. Tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru. Mester tabata tin un pushamentu einan. Parse ta tin un pushamentu den área. E gol no ta balido. E gol no ta balido. E partido ta kontinuá. 2-1 pa ekipo di Vespo. Bek den tereno. Kabesa. Tin un pushamentu di Casper. Tiro liber. Pa Arriba Peru. Tiro liber pa Arriba Peru. Den nan mes teritorio. Aki nan nos ta mira Chito Moltavan ta dale bala duro dilanti kinan kita pa Trinidad domina pa Cabuya ta bai laga Cabuya e ta yega cerca Marco Marco ta domina e ta laga e bala sali na banda na fabor di Arriba Peru na fabor di Arriba Peru e bala bek den tereno Cesar Herrera cortico e ta buta e bala ei bou nan pa Marco Marco pa Herrera ta dale dilanti pero pa fo'i tereno sake di banda pa Vespo. Sake di banda pa Vespo. E bala ta cerca Casper. Casper, arbitro ta pita un bia mas. Tiro liber na fabor di Vespo. 75 minuut nos tungando. Atacando Vespo cu Martijn. E ta buscando Drent. Ta perde bala kinan cu Anthony. Anthony ta wanta un rato. E ta entreg'el pa tras pa Marco. Marco ta haña Cesar Herrera. Herrera kòrtiku pa Castillo. Castillo kòrtiku pa Chito. Chito, Chito ta kita bai. Chito ta kita bai. Chito ta sigui bai. Chito no ta pasa e bala. Awor si e ta pasa e bala. Atakando. Ariba Peru. Tiro liber pa Ariba Peru. Bala bèk den tereno. E bala dominá. Marco ta pèrdè bala. Akinan ta saliendo ku e bala. E pase ta largu, cambiá, buscando Pampu riba e banda, Pampu Clara, Journey Clara, sake di banda pa riba Peru, Castillo, Castillo ta domina, e ta take bala, nan ta but'el e bou, tiro liber. Tiro liber pa riba Peru, 2-1, Vespo ta gana. Castillo, e pase di Castillo ta pa Anthony, Anthony. Tin ku laga e bala bai. E ta laga e bai pa Julio. Julio su pase no ta bon. Kita akinan pa Itisian Koffie. Koffie. Koffie, meimei. Bon pa Piar. Piar ta sali bai riba e banda drechi. E ta buskando un a Su pase sin direkshon. Ta lora, lora, lora yega serka Cesar Herrera di Arriba Peru. Cesar ta un poko dilanti. Cesar, meimei tereno. E ta haña un ador Castillo. Jimmy Castillo, kòrtiku pa Anthony. Anthony ta bai pone Patricio na kareda. Patricio ta kore pero Trinidad ta yega. Patricio! Patricio! Tiro liber. Tiro liber. Tiro liber pa Vespo. Ate. Sa conoce Ruwentley Anthony? Un dia Ruwentley Anthony ki ta ta refri, anto Raya yam'é payaso. E di, Tuma! Kòrá! Bo yama mi payaso, awel karchi kòrá ta kai mesora. Piar! Ta dale bala duru dilanti. 78 minuut nos ta gando Vespo gana 2-1. Sake di banda na fabor di Vespo. No, na fabor di Arriba Peru. E sake di banda ta pa Arriba Peru. E rechazo, otro sake di banda pa Arriba Peru. Kon ku bai bin, Vespo hopi dia sin un bala, Ganá awoki 2-1. E tres punto ta interesante pa nan mirando despues di e momentonan un tiki ferfelu ku Vespo pasa den. Tòg bin haña tres punto awor aki. Nos ta bisa bo ta e ta un estímulo, un ánimo pa e ekipo mes den su totalidat, no? Na modo di papia. Saki di banda pa riba Peru pèrdí 2-1. E bala ta bèk den tereno. Dominá pa Henry. Otro sake di banda pa riba Peru. Bek den tereno, nan ta tumba Harry, tiro liber pa riba Peru. Tiro liber pa Vespo. E bala ta sigui drei, ta cerca Trinidad de parti defensivo. Trinidad briga de bala ku Patricio. Trinidad ta tarda. E bala ta yega cerca E hungador Koffie. E Koffie pa Piar. Sake di banda pa riba Peru. Bek den tereno buscando Harry. Drenta kop. Bala ta kai cerca e hungador ku ta Koffie ta perde bala ku Jamie Castillo. Jamie ta sali for di Koffie. Jamie ke tu bai ke bala. Jamie ta bai laga Koffie. Bai ku Bapang Siseng. Nan ta tumba Jamie. Tiro liber. Zwak. E árbitro ta mustra ku e ta bai duna un karchi aki. E karchi ta bai kai pa e hungador Kurtley Piar. Kurtley Piar ta haya karchi el. Despues di a tumba e hungador Jimmy Castillo. Tras di e bala ta Henry Inga. Henry Inga ta kla. Henry ku su pia drechi ta krusa largu e portero tin e bala. Marnik Sicilia tin e bala. E ta pere duru altu den sirkulo sentral no na banda. E ta bala dominá kabesa pa Martijn. E ta kai serka Curtil Pillar. E ta perde bala kinan ku Marco. Marcos ta bai den atake pa ekipo di Arriba Peru. E tin ku laga e bala bai pa Jamie. Jamie ta risibí. Jamie, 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 Jamie ta bolbe kita bai riba e banda drechi. Jamie ta wanta un ratu. E ta hinka e bala den buraku kinan. E ta yega serka Henry ku tiro na banda! Arriba Peru buscando e gol di empate nan no por hañ'é. Mientras e bala ta sigui drai riba yerba artificial ku ta na nomber di James Pablo Kroon. E ta serka Ruwently Anthony. Ruwently ta entreg'el na Sicilia. Manda Sicilia. E ta rebenta e bala. Domina pa Beatriz. Piki tapa Pampu. Pampu ta bai riba e banda drecha. Ta kuri limpi bai laga Julio. Atakando, atakando, atakando Vesme Cruz. E ta bini e portero pa bon. Ta bisa bo nada no ta pa malu pasobra tur kos ta pa bon. E bala ta cerca Jimmy Castillo de arriba Perú. Nan ta bai buska gol di empate. Jimmy ta perde bala ku Trinidad. Trinidad tin ku laga e bala bai pa Pampu. Pampu ta pone riba su pia drechi. Nan ta kita e bala fe dje arbitro ta pita tiro liber na fabor di Pampu. Tiro liber na fabor di Pampu. Pa ekipo di Vespo dilanti 2-1. Nos ta hungando 82 minuut ora ku di kambio ta tuma luga den ekipo di ekipo di Vespo ta sali for di e partido e hungador ta bai sali for di e partido Kabuya ta bai sali for di e partido. Kabuya ta bai sali for di e partido, nan ta wanta un ratu ke kambio pasobra tin hungador segun nos a mira ta Martijn ta sali e ta mustra un nos ta bai wak ku Martijn por sigui nan ta bai hasi e kambio na Martijn pa laga Clara drenta esaki ta e otro ruman Clara. Ku ta Jurvel Clara. Jurvel Clara. Nan ta bese cambio pa Jurvel Clara drenta na lugar di Martijn. Tiro liber. Ne momento nan ki pa Vespo. Tras e bala ta Pampu. Kabuya tambe tei, Trinidad tambe tei, Pampu ta bini e tiro di Pampu! Sake di gol. Sake di gol. E cambio ta bini. Awor si e cambio tei. Number 22. Ruwentley Anthony ta bandona e terreno pa Jervin. Jurvel Clara drenta. E bala dominá pa Castillo, Jamie Castillo. Dos hungador riba dje ta perde bala, arbitro no ta pita. Bai yendo den atake ta Drent, arbitro ta pita wesi na fabor di Drent. Tras e bala. Casper. Pa ekipo di Vespo. 84 minuut. Vespo ta tras e bala un barrera di 1, 2, 3, 4 homber formá pa riba Peru. Pero aki nan su mira Jurver Clara ta tira! Portero pa bon ta mustra bo ku aki nan nada no ta pa malu. Tur kos ta pa bon. Tiro de esquina para arriba Perú, no, pa Vespa buscando más goles, cruce de área, cabezazo e bala! E bala, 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 ta den gol! Vespo Casper, Daimare Casper ta score gol pa e partido 3-1 pa ekipo di Vespo. Na di 85 minuut. Vespo ta bai ariba 3-1. E bala ta cerca Henry Inga. E ta entregele na Anthony. Anthony pa Inga den círculo central buscando un jugador. Ta ya Anthony mes back. Riba banda derecha cortico pa Bradley. Bradley ta perde bala. Cu Pampu cu ta bai de ataque. Quitando e bala ta Anthony. Arriba pa equipo di Vespo. Nos ta mira hungador Drent tras e bala, tambe nos ta mira Kabuya tras e bala. Anto Bradley ta consumi riba tereno, pasobra ke men di e slice tabata ta limpi limpi. Leonard Drent ta cruza e bala den area grande, cabezazo na banda, saque di gol pa pa Arriba Peru. Saque di gol, Arriba Peru perdi 3-1. A lo menos e golnan a pa. Di taconcito Bradley, nan ta pusha Jamie Castillo, tiro liber pa Arriba Peru. Tiro liber pa Arriba Peru. Bala ta kai cerca Jamie Castillo. Saque di banda dominá pa Fidanki. Fidanki pa su portero. Filtrando e bala. Recibiendo e bala ta Koffie. E ta entrega back na Fidanki ku ta buscando Piar. Piar riba e banda drechi mas dilanti. E ta yando Dion Martijn pero rechazo di Cesar Herrera. Tin un pushamento cortico Jamie. Arbitro ta pita tiro liber na favor di Arriba Peru. Cambio ta bay tuma lugar den ekipo di Vespo. Cua esaki? Today ta bay drenta. E number no ta bon. Today ta bay drenta. Today ta bay drenta na lugar di Eleonard. Dayon Martijn. Atacando Vespo. Jerver Clara. Mas dilanti ki tapa Herrera. Rechazo ta bin di Cabuya atacando. Vespo, Koffie, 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 Koffie. E bala, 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 gol! Vespo! Koffie ta score e di kuater gol na di 90 minuut. Pasa e partido 4-1. Ora ku tin kambio den ekipo di Vespo e portero Marnex Cecilia ta bai sali for di e wega pa duna espasio na un e portero. E portero ku ta drenta e wega ta e numbernan ku nos a mira riba e planilla aki niun no ta e numbernan korekto. Mayoria di e numbernan no ta korekto. E portero ku ta drenta aki e ta pasa nos Rombley. Myron Rombley, kamiseta number 23, sea, korekto. Ate Karchi ta bai kai pa Bradley. Karchi hel pa Bradley. E ta bira su di dos karchi hel i e ta bai sa e ta ya kora. Ra i presidente ta pará den banda ei, anto e ta mira tur kos. Tabata tin regla di bon kondukta, regla di bon kondukta a tuma lugá, anto e komportashonnan mester keda. Inga, Inga kambiando e bala pa Castillo, Castillo. Arbitro ta pita no, no tin nada. E bala ta serka Trinidad. Trinidad pa Pampu. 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 Ta cruza, cambiando e bala, bon, buscando e jugador Coffee. Bala ta sali na banda na favor di Arriba Peru. Nos ta den minuto final. Atacando Vespo! Tiro libre pa Vespo. Cuater minuto adicional nan a duna. Vespo buscando mas gol. Tras dje bala ta Rashid Trinidad. Rashid Trinidad. Rashid Trinidad. Barrera di cuater homber. No, Clara ta bini. Clara ta tira den barrera. Yegando e bala prome pa tenele den tereno. E cruce ta bini den area. Rechazo di e defensa. Domina pa Clara. Clara, Jervel Clara ta lora. E lorando rond dje hungadornan di Arriba Peru. Nan ta keda ke bala. Atacando Vespo. Ketu bai ke bala. E bala ta yega cerca e muchanan di Arriba. No, di Vespo mes. Atacando un bia mas. Vespo den territorio. Pase ta pa. Rechazo ta bin di e defensa di Arriba Peru. Atacando Arriba Peru, pero e bala ta sali na banda. Atacando Jimmy Castillo. Jimmy ta tarda. E ta laga el ki banda. Henry ta recibi. Henry ta tira. Alto riba lata. Ora ku nan tumba Marco den área, no a Jimmy Castillo no a tumba, árbitro mira. E árbitro no a mira. Bala cambia riba e banda pitazo, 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 final, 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 final di e partido. Final di e partido. Vespo ta bai kas ke tres puntonan ganando we di ekipo di Awor di ekipo di Arriba Peru ku skor di 4-1. Esaki ta bai bira tur kos pa nos awe. Mañan nos ta bek ku mas dje narashonnan ku ta sona te den bosnan kurason. Mañan ta Uruguay kontra ekipo di Independiente. Chao!